Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta e, wa sai 2005 ning hta American sara daw kaba ni jahkrup bawng bang da ai lam kru nga ai, Six Types of Faith Formation ngu ai lam kru hta na, daw masum hpe shawng nnan garan kachyan mat wa mayu ai. Yesu gaw shi a sape ni hpe Karai Kasang a mungdan lam hpe chye lu na matu, lam magup hku nna sharin shaga lai wa ai. Shi a kasi hpe la nna, Hkristan makam masham hpe npawt nhpang gaw gap ai lam hta ahkyak nga ai. Dai ni na aten hta ahkyak ai akyu rawng ai a majaw, Catechesis makam masham lam hpe sharin shaga ai hpe, nawku hpung gaw n-gun jaw ai lam rai nga ai. Makam masham hpe chye ra ai, tatut amu magam bungli lawm ra ai, sak hkrung ra ai hte akyu hpyi ai hku nna tsun shapraw ra ai. Dai majaw, Catechesis makam masham hkaja ai lam hta madung bungli kru lawm nna, dai bungli langai hte langai gaw Hkristu hpe kamsham ai hta grau chye chyang tsawra wa na matu rai nga ai. Gaw langai, makam masham sharin hkaja ai gaw, makam masham machye machyang hpe grau chye na hkra karum ya nga ai. Kabu gara ai shiga hpe shawng nnan hkaw tsun ai gaw, madat ai ni hpe shawng ningnan lang Hkristu hte chye shangun nna, shi hpang kayin wa na matu saw shaga nga ai. Chyoi pra ai Wenyi jahtoi ya nna, madat ai ni hta Hkristu a lam, shi a prat, shi a kabu gara ai shiga ni hpe chye mayu ai myit hpe shabyin ya nga ai. Makam masham sharin hkaja ai lam gaw, anhte chye mayu ai lam hpe htai ya ai hku rai nna, kamsham ai ni hpe chyoi pra ai Chyum laika hte chyoi pra ai htunghking hta mu lu nga ai. Karai Kasang a shi hkum nan shi hpaw tsun dan ai lam ni hpe chye shangun ai hku nna, kamsham ai makam masham a lachyum hpe chye na shangun nga ai. Nawku hpung a makam masham hpe sharin achyin ai lam ni gaw, kasa ni a aten kaw nna, Chyoi pra ai Wenyi karum jahtoi ya ai hte, nawku hpung kata rawt jat galu kaba wa ai, galu kaba wa ai nawku hpung hkrung nga ai htunghking hpe madun dan ai lam ni rai nga ai. Daw lahkawng, makam masham sharin hkaja ai lam gaw, nawku daw jau ai hte sakramentu ni a lachyum hpe chye na hkra galaw ya nga ai. Hkristu gaw sakramentu ni hta nga nga ai majaw, kamsham ai wa gaw nawku hpung a nawku daw jau ai poi ni hta Hkristu hpe chye na wa nna, shi hpe grau chye chyang tsawra ai lam de woi sa ya nga ai. Paska mungsung hta Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe sakramentu ni yawng hta grau nna, Eucharist ngu ai misa hkungga gaw ahkrung nga ai Madu Yesu Hkristu a hkum hte sai hpe, chyoi pra ai hkum shan hpe hkam la lu ai majaw, mungkan ntsa hta Yesu hte grau ni htep ai hku na nga lu ai lam rai nga ga ai. Makam masham sharin hkaja ai lam gaw, nawku hpung a nawku daw jau ai lam hta atsam rawng ai, tengman ai hku shang lawm lu ai, htunghking lailen ni a lachyum hpe sang lang dan ai, chyeju dum na matu, myit malai lu na matu, kamhpa ai myit hte akyu hpyi na matu, uhpung uhpawng a lachyum hpe chye na na matu, kamsham ai myit masin hpe shalat ya na matu mung n-gun jaw ra ai. Sakramentu ni hpe shawng nnan lu na matu hkyen lajang ya ra nga ai. Daw masum, makam masham sharin hkaja ai gaw, Yesu Hkristu hta anhte kyang lailen ni hpe galai shai ya nga ai. Yesu a kyang lailen hte seng nna sharin achyin ai lam gaw, shi a mungga hta ahkyak ai daw langai mi rai nga ai. Makam masham hpe sharin hkaja ai lam gaw, Hkristu a kyang lailen sharin achyin ai lam hpe shachyam shabra na matu hte tatut hkan nang hkan sa na matu rai nga ai. Moral Catechesis ngu ai shinggyim lailen hte seng nna sharin shaga ai lam hta, kamsham ai wa hpe Hkristu hte maren shatai ya na matu yaw shada ai, tinang hkum tinang galai shai wa hkra, myit malai lu hkra galaw ya na matu rai nga ai. Kamsham ai ni hpe shani shagu na sak hkrung lam hta sakse hkam na matu, anhte tinggyeng a prat hta mung, shawa hpawng hta mung, n-gun jaw ra nga ai. Ndai zawn re ai sakse hkam ai lam gaw, kabu gara shiga yaw shada ai lam hpe shinggyim uhpung uhpawng hta byin pru wa ai akyu chyeju ni rai nga ai.